Ok, hello, dam cio hna maw? Ramchung ramchung ramleng ummi na Chin phawt a rak zohtu le thakam pe tawntu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Bawipa na ṭha bikin taksa, thinlung, thlarau damnak le thluachuahnak in pe ko hna seh. Pakhatnak bik ah zaangfah nawl kan van duhmi hna cu nizan ah ka rak chim lai ka timi kha sinain nizan kha kan rian tam deuh caah khan kan lawi kha tlai tuk i tlai hnu pi van i tim tuah hnu i lai van thlah ding kha ceram caan lonak kha tampi um caah khan nizan kha ka van thlah khawh lonak se tuzan hi kan lawi tuan deuh i cun zahan zan ah khan a herhmi tete timtuahnak tete khan zan ah khan ka van i ngaih cia tikah khan tuzan hi ka van ṭhut khawhnak si. Se rian ṭuan cio hi si tikah cun caan van piak hi a har ngai ngai i zei si hmanh ah tuzan zong hi kei cu ka voi tampi ka chim voi hra bangin news a chimmi ka si lo. Amah belte cu karlak ah kan chimmi chungah news tete tan awk ṭha tete um si ahcun ka van tanh tawnmi ka si. Kei hi news chimmi si loin thil a cangmi i zei kan ti le mipi nih kan theih ding a ṭhami news theng si lo thawngpang theng si lo khan ti thil kan theih ding a ṭhami tete thawngpang dang khi zei kan ti le nihin theih tete a herhmi thaizing van theih cang cu kan theih cang hei ti bantuk i lanta awk a ṭha lem lomi kan hnulei zarh a cangmi i tu zarh zong i van theih ding ah a ṭhami hei ti bantuk pawl cun kan Kawlram thil sining le umtining tete kha mifim thiam sang hna nih an chimmi an ṭialmi te kha ka van chim tawnmi kha a si. Mah ca cun tuzan zong hi biapi bikin kan zoh dingmi cu zeidah a si kan ti si ahcun atu lio i kan i buaipi ngaingaimi ramchung ramleng nih kan thinlung chung a um ngaingaimi Palewa kong Palewa i kahdohnak a tuahtu Palewa a latu kan ti lai cu AA ralbawi nih CNA CNF kong ah zei bantuk dah a rak chim timi kha tlawmpal te kan zoh lai. Mah cun BBC he biaruahnak ah khan Thumen nih a chimmi tete kha zei bantuk dah a si timi kha kan zoh hna lai i cun tlawmpal te Hakha lei Laitlang lei thil a cangmi tlawmpal te te kha kan van tanh pah khawh kan van i zuam hna lai. Si tu hrawng hi US US kongkau le Israel le Hamas kahdohnak kongkau hi update ka van tuah kho lo ngai. Cam pek i ṭha tein zoh a hauh caah khan ti. Ca khakha US lei kongkau le Israel le Hamas kahdohnak kongkau hi ka van tanh khawh lo caah khan cheukhat hawi le kom te nih khan zin a van tanh pah lo tiah pumpak in a ka timi zong khan um pah i ka caan ka van neih deuh si ahcun tanh khawh ka van zuam lai. Tutan tu hi cu kanmah kan Kawlram lei thil sining canglawng konglam lawng kha a si lai timi te kha van chim ka duh. Nan zate in rak kaimi nan dihlak zaangfah nawl kan duhmi hna cu hi bantuk biachimnak kan tuahmi biaruahnak kan tuahmi te hi mipi zawnruahnak le mipi mipi siaherhnak te hi kan tuahmi si caah mi tampi nih an hmuh an theih khawh cio nak hnga kha share nak kan bawmh ve cio nak lai kha hmasa sa zaangfah nawl kan van duhmi hna si. Se kan Kawlram cu kan theih bantuk kan tu Hakha hi thawngpang kan theih ning ah a langhlat in thawngpang theih sin cu nan theih cio bantukin ramchung cu ahohmanh nih thawngpang kha langhan pin hlathlai ngam a si lo. Kan theih komi zong kha a dik taktak mi a si maw, a fiang maw timi kha confirm kha fehter kha a har ngaingai. A ruang cu ramchung lei ah kha mah kong cu kan theih i van kan hlat piak tuah zeidah a lawh hnga kan ti hna tik zong ah khan langhan tuk khan an hlathlai ngam ve lo. Mah tikah khan thawngpang kong ah hin kan chimmi hi za a za a dik bak ti kha ti ti ngam ding kha zei kan kan ti ngam lomi tete kha a um i cucun khi zei kan ti le za tam deuh nih an theihmi an chimmi a si ko ke a si ko kan theih ve ko an timi te kha kan van chimmi chung ah khan ai tel pah lai te. Mah ca khan kan chimmi chungah a dik a fiang lo deuhmi tete a si lo deuhmi tete hna ai tel sual si ahcun a theimi nih khan comment ah khan a lungthiang te khan ama te deuh cun si kha te deuh cun a si timi zong kha lungthiang te na von kan chimhnak lai kha zaangfah kan van i nawl hna. Atu lio cu ram chungah zei kan ti la aho paoh hi thinphang lungruk thei um si tikah hin thawngpang hlathlai kan fialmi hna te hna zong nih mah kan fial hna ruangah an hlathlainak le an awka a tam ruangah lunghrinh le tlaihkhih an si lai zong kha phan um caah khan zei si hmanh ah kan theih tawk te tu kha kan van chim ko lai i. A dik lomi tete hna kan chim sualmi te hna um si comment ah lungthiang tein theimi nih an um si ahcun van kan chim te la ti kha zaangfah kan van nawl hna. Atu hi i Laitlang lei kong kha ka van chim hmasa lai i Laitlang ah hin i Hakha cu kan khualipi kan khualipi a si tikah atu kan theih bantukin Hakha i Chin Chin ramkulh kan ti la cu tu amah SAC phung ning in cun Chin ramkulh i SAC Chief Minister cu Tidim si cu mu kan theih cio bantuk. Mah kha si tikah ZRA pawl hi tui Hakha ah tam ngai an lut an um cang ti si i a ruang hi a ruang hi an chimmi kha ai lo cio lo. Zei ruang dah ZRA cu Hakha an um ti tikah a ruang an chimmi kha phun hnih phun thum a ummi cucu zeidah a si? Pakhatnak ah cun pakhatnak ah cun tu SAC nih thimnak tuah a timhmi ah hin ZRA hi cu an i tim party min in mu party min in cu an i tim an i tim ti kha i thawngpang a ummi cu a si. Le tuchin Hakha ah hin tutan SAC nih thimnak a tuah dingmi ah cuh ding in ai timmi party party kha pali an um cang ti si i mah ahcun a fiangmi cu a fiangmi cu USDP si ko lai. Cun pahnihnak cu ZRA kha an si party min cun thimnak na cuh ve lai ti si. Pahnih tu hi zei bantuk dah an si timi kha theih khawh a si rih lo tu kha i thlithup tein kan ti ko lai cu kan hlathlai cuahmah lio ma zei bantuk party dah Chin Chin party maw an si silo zei bantuk party dah an si ti kha fiangfai in kan theih khawh rih lomi si. Mah cucu ZRA Hakha an umnak a chan pakhat a si tiah vei khika lei i ummi nih cheukhat nih cun an chim. Cu pahnihnak ah Pitu Sit timi hi SAC nih hin hmun kip ah a ser a timh cuahmah i cheukhat a ser cang i minung zong mino zong tlaihkhih hei ti bantuk lemsoi hei ti bantuk ramdang ah kan kanter hna lai hei ti bantuk rian kan kawlpiak hna lai hei ti bantukin a phunphun in an lem hna i pitu sit mu pitu sit ah khi training an kaiter mi hna zong kha tampi um kha bantuk khan Chinram zong ah pitu sit kha i ser ding a si caah mah pitu sit ah hin ZRA pawl zong hi tam ngai an tel an lut ti si cu anmah zong kha a pitu sit hruaitu dirhmun ah khan ṭuanvo pek ding khan khika lei min cu an chim. Le mah kongkau he pehtlai in za za a dik bak ko timi tu kha cu vei ah kan fehter khawhmi si lo mu khika lei ummi nih an chimmi kha si i mah cucun tu hrawng hi Hakha zongah mino ai chokletmi tlaihkhih tete zong kha a um pah len. Le mah kongkau kha cu detail tuk in van chim awk ṭha lo. Cun thil pakhat um ṭhanmi cu Hakha le Hakha khuachung le kiangkap i ummi sac ralkap pawl hi atu hi Rungtlang lei ah Rungtlang lei ah khin an funtom ngai ti si. Khika lei ah khin mu. Khika lei ah khin a fawinak cun an umnak kha cheukhat kha an dihlak in kan ti lo fawi i cheukhat kha khika lei ah khin Rungtlang lei ah tu ah khan hmunhma an khuar deuh ti si. A kiangkap deuh kha hriang a hriang kap deuh a hriang a hriang le a kam deuh ummi pawl kha Rungtlang ah khan an bu deuh ti si tu hi mu. Le zei ruang ah dah timi tu khi cu a ruang he theih khawh a si lo i le cheukhat nan chimnak ah cun atu i Min Aung Hlaing kha Hakha rak tlung lai Chin ta nih hmang ding SAC nih an tuah ding i Chin ta nih hmang ding Hakha rak tlung lai i mah ai mah pawl amah ai security lak piak tu ding ah ti zong kha a chim min um. Le mah cu atu lio i khi Hakha hrawnghrang i boruak tete kha a si. Le mah hi ka chim cang bantuk khan kan theih khawh chun tete kha an si i fiangfai taktak in thawngpang kha kan hlathlai kho rih lo, thil sining kan hlathlai kho rih lo timi te kha i van chim ta ka duhmi si. Cucaah atu hi pitu sit timi kha a biapi ngaingai i mino a um sawsawhmi ahcun kan theih dingmi cu sac nih thimnak hi i tuah a timh tikah a pakhatnak ah tuah dingmi cu vote a thla kho dingmi minung zeizat dah an um timi kha milu relnak kha a tuah lai. I cucu a fiang bakmi si. Milu relnak kha a tuah lai i mah milu relnak a tuah tikah chungkhar kip ah khan chungkhar milu kha a check check sala i kha tikah khan mino zeimawzat hi zei kan tlaihkhih le amah pitu si ti luhter zong kha a an tong kho te men ti kha phan um ngai cu keimah pumpak ruahnak mu keimah pumpak ruahnak cu sawh a si. Le mah a si khawh ahcun mino pawl hi zei kan ti la i Pathian nih damnak kan pe sehlaw mino hi a si khawh cun mino dihlak hi dothlennak ah i tel khawh hi cu a ṭha ngaingaimi thil pakhat a si i cucu keimah pumpak ka duhnak le ka ruahnak lawng kha a si. I cucu Laitlang lei thil umtuning le konglam te kha tawifiannak tein van chim ta ka duhmi si cun kan theih cang bantuk SAC nih a voi ngannak thlaruk kha an van peh tikah atu August thla ahhin a dih ding si mah thlaruk an pehmi kha mu. August thla a dih ding si le mah August thla tik zong ah khin a herh si ahcun thlaruk ka peh ṭhan lai ti kha Min Aung Hlaing nih khan fiang te khan a chim. Le a duhmi a hmuh hlan lo kha cu peh peng kha ai tim. Peh peng ai tim. A si khawh zong si khawh lo zong ah thimnak kha tuah i A fawinak cu mah thimnak tuah in mah thimnak khan vei kha na ngai i ṭhuat paoh kan ti la cu ramkhel atu i a tonmi harsatnak le khi veihnak buainak vialte khin luatnak lam kha a hawlmi si i le kan hnulei ka chim cang bantukin ruahnak a petu hna nih ruahnak an pekmi phun hnih kha phun hnih kha atu thlaruk chungah hin a tuah kho lai maw asiloah mah kha tuah loin thimnak khi dah pe khi thimnak tuah peng he dah ai zuam lai timi tu khi cu caan nih lai a va rel te ding kha a si i cucaah tu hi thimnak tuah he ai zuam asinain asinain a tuah kho lai maw ti tu khi cu kanmah dothlennak tuahtu mipi ralkap hna cawlcanghnak le i zuamnak cungah khan tampi ai hngatmi si. Okay. A rak zohtu tete zong an tam ngai i nan comment tete hna zong kha a biapi mi tete hna um sual si ahcun ka hralh kha ṭhat lai lo caah te nan comment te hna zong kha ka van zoh pah lai i. Pakhatnak ah pakhatnak ah Victor Khen Sang hi si zei ai daw ngaimi kan si amah zong nih ka nau ka nau a hei ka ti i le voi tampi ka sawm tutan zong hi ka sawm i amah belte cu atu hi Asia lei ah khual a tlawng mu Victor Khen Sang Asia lei khual tlawn lio si March thla March thla ni 14 ah khin a hong tlung lai March thla ni 14 a hong tlung lai i mah ah khan Victor Khen Sang he zong khan biaruahnak zong kha ngeih khawh kan van i zuam. Anih khi online ah biachim khi ai ralring ngai khi langh tuk khi a duh lo. Asinain anih khi a ruahnak a ruahnak a hmuh ning khi a thuk ngaingai i a ruahnak a hmuh ning a chimmi khi mipi nih khin tampi kan hlawkpi mi a si caah khan tutan cu kan na van caan na ka pek ko lai ti kha ka ti le tu atu tu hi khua la um lio si caah khan a hong tlun in ngeih khawh kan van zuam te lai. Hika hin Lianthang zaangfah te unau pathum pawl nih kahdaihnak an tuah na ti le silomi na chim peng ve. Mah mah he mah hihi kai fiang lo. Kahdaihnak cu an tuah ko cu unau thlanglei Sianram i unau pathum nih cun kahdaihnak an tuah ko. Atu tiang atu tiang an dai ko cu. Asinain asinain Sianram ah kahdohnak um ti lo maw kan ti si cun si hlah um peng ko kahdohnak cu um peng ko. Amah belte unau thum nih khan atu kha caan karlak kahdaihnak an van tuahmi kha si le an tuah ko ma kha cu mah kongkau ah khan a si lomi ka chim kha ka van thei bak lo le na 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 ṭialmi kai theih fian lo ruang ah a si hnga maw? Le Sianram ah cun SSPP, PNLA le KIA hei ti bantuk PDF dangdang zong kahdohnak cu an tuah pengmi kha a si ko. Um, Sino Lian Thang, na biachimmi cu zumh awk tlak lomi lawngte an si ṭung si. Hihi hmasa biahmaiṭhi ka chim cang kho. Mah hi khika lei ah kanmah nih kan ruahnak kan chimmi kha si lo i ti khika lei nih an chim khika a hmunhma ummi nih thil sining an chimmi kha kan van i hrawmhmi hna a si. Asan mah mah belte cu za za bak kha thawngpang kha zalong tein hlathlai khawh a si lo caah za za bak kha a dik ko timi kha fehter khawh a si lo e tiah i ralrinnak bia ka chimmi tu ka si. Fiangfai deuh in theih duhmi nih khan cun khika lei ummi kha nan pehtlaih hna si cun keimah ka theih tawk tal kha cu nan theih ve nan theih ve ṭheo lai tiah zumhnak ka ngei. E mah te cu siseh law ti. Okay. Uh, zat uh, mah kong kau cu van um seh law. Dang kan van kal hna lai i kum thum chungah Vei khan 2021 February ni khat in 2021 February ni khat in vei kha atu 2024 2024 January ni 31 tiang kum thum chung bak i Chin miphun huap in mu Chin miphun le Chinram huap in Chin miphun le Chinram huap in Chin miphun le Chinram huap in teinak hlawhtlinnak kan hmuhmi cun khatlei kam ah sunghnak kan hmuhmi zatlaknak kan hmuhmi ngaihchiatnak kan tonmi kan thih lo mi inn le lo khanghpiak kan simi vialte hna zong kha a tawifiannak tein van langhter khawh kai zuam lai i mah hi hi a biapi ngaingai mi si. Mah ca cun hika te ca te zong ka van ṭial pah lai i chinchiah duhmi hna zong khan chinchiah awk a ṭha ngaingai mi si. Le mah kha a chinchang te khan tawifiang te khan van chim khawh ka van i zuam lai. Si Hakha ah ZRA an um ka zum lo ti hi cu kei cu ka zumh ko kei cu ka zumh ka zumh le mu a ruang cu Hakha cu anmah SAC uknak tang ah um rih cu SAC uknak tang um rih le ZRA cu a foinak cu anmah hi ai kommi an si caah zei kan ti an umnak an um khawhnak ding lam kha a um ko a um ko. Kei cu ka zumh ka zumh ti tikah zei kan khika lei nih an chimmi kha si mu khika lei an chimmi kha si le caan ka kuatmi te zong kha si le kan kan piah kan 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 hmuhsak te hna lai. Caan ka kuatmi le zei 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 zeidah zeidah um timi te kha caan ka kuatmi screenshot ṭha tein kai chiah viar mah kha kha nan nan duh sil kan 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 langhter te hna lai. Le an um cu a um cu ka zumh ko a um cu ka zumh ko an tam le an tlawm bel tu kha zei bantuk an si tu cu theih um lo le ti lan um cu ka zumh ko ti kha i kei cu ka zumhnak te kha ka van fehter ṭhan seh law. Okay, a si ahcun kum thum chungah kum thum chungah zeitluk in dah hi dothlennak ah hin mipi kan ralkap hna inn le lo ralzam ralhril hei ti bantuk zei bantuk tiang dah sunghzatlaknak le ngaihchiatnak kan ton timi te kha i pakhat ka van langhter ta lai i okay. Kum thum chungah sunghzatlak kan tonmi hna van zoh u law mi sawsawh a thimi zat hi van zoh law Tonzang ah khin pathum Tidim ah 30 bak ti bantuk te khi khi ka van langhter ko te keimah nih van chim hmanh hau lo. Khi te khin ram khi kanmah peng kip ah khin a thimi khan khawmhsuat hna i mate khan an van langhtermi khi si le cun Chin ramkulh lawng ah si loin i peng dang peng dang ramkulh dang ramṭhen dang ah khin Chin miphun hi a thimi zong khan rak um. A thimi kan ti tikah i zawtnak thimi kha si lo fawi i ralhrang kut in a thimi ralhrang hremnak a thimi i dothlennak ruang a thimi kan ti lai cu mah pawl kha an si i mah hi kum thum chungah hin a thi ramleng i khi Chin ramleng a thimi hna zong hi 173 tiang an phan. Le kum thum chungah hin a fawinak cun mipi kan ti cu mi sawsawh mi sawsawh ralkap a si lomi mipi ralkap a si lomi a thimi hi a thimi hmanh kha an rak tam ngaingai ti kha hika zawn a lang i a tam bik hi Mindat an si. Mindat hi kum thum chungah hin mi sawsawh mu mipi 98 an nunnak a liam le a van changtu ah hin Hakha an si rua dah ka ti le mah kha pakhatnak ah hi kum thum chungah mipi zeitluk in dah SAC kut in kan thi kan loh timi te kha pakhatnak ah a si. Cun pahnihnak ah cun hika van zoh u law kahdohnak ah te kahdohnak ah mipi nunnak a liammi hi 246 an si ti si. Jet fighter kahnak na thimi 28 an nunnak a liam ti si i cun vawlei tangah phummi bom i lamh ruangah a liammi hi 28 thotho an si. Tlaihkhih le hremnak na thimi zong hi 11 an si i CI um lo ruangah a nunnak a liammi hi 22 an si. Cun thah hnu ah mei khanghmi an ruak mei in khanghmi hi 10 an si i an dihlak in 345 an si. Kha 345 345 vialte kha ram le miphun ca kum thum chungah khan nunnak a pe cangmi an si. Mah mah chungah khan mah chungah khan zei kan ti lung a ṭha lo ngaimi cu CI i daih lo ruangah CI um lo ruangah nunnak a liammi 22 tiang kan ralkap hna chung an ummi kha lung a fak ngaingai. Kahdohnak hi kahdohnak zei dang zei kan ti la kahdohnak meithal va kahnak hi va thih colh khi cu phun dang deuh si. CI i daih u sih law a nunnak a nung ko lai, a dam ko lai tiah ruahmi kan ralkap cheukhat CI i daih lo ruang le CI um lo ruang a nunnak liammi kha an rak um hna. Lung a ṭha lo ngaingai. Le kum thum chungah hin kan ralkap mipi ralkap za le zeizat dah an si cu 345 nih ram le miphun cu an nunnak an pek. Kan ram a zalennak ding caah mipi uk ṭhami a dikmi a zalongmi uknak ramtang kan um khawh nakhnga ding caah khan 345 nih an nunnak an pek cang timi te kha a tawinak tein van langhter ka duhmi si. Cun pathumnak ah zei a si? A ruang um lo hin Chin miphun nih ralkap nih SAC nih khan Chin mipi an um kal pah ah rallam an sial pah ah cun khi zeimaw an vai chawh lehnak ah a ruang um loin mi inn hna an va kal i mi an va tukvelhmi an va thahmi he an va tlaihmi he ti bantuk hna zong khi tampi an um i mah khi khi minung zeizat dah an si voi voi za le voi 20 a cang kum thum chungah mu mah kha a ruang um loin mipi lei nih zeihmanh palhnak zeihmanh um tuah lo khan amah sual tuk ruang le ṭhat lo tuk ruangah a um sawsawhmi mipi va vuak le va hrem va tlaih va thah hi ti bantuk kha kum thum chungah hin voi za le voi 20 a cang ti si. Cun Just Fighter nih hin kum thum chungah hin voi 80 le voi li Chinram kulh le Chinram chungah le Chin miphun an umnak ram hmun dangdang ah a tuahmi zong kha um i mah a thimi dihlak hi 84 an si ti si. Tahchunhnak ah mah jet fighter bomb a thlak tikah khan mi an hliam lonak mi an um lonak a thlak caan zong kha a um. Takhan um tikah khan voi 80 le voi li a thlak i cu a dihlak in nunnak liam i jet fighter thlaknak in mi sawsawh nunnak a liammi hi 84 an um ti si. Cun hi kum thum chungah hin SAC nih an tlaihmi hna dihlak hi Chin miphun hna chungin mino, nu, upa te an dihlak in dothlennak he ai pehtlai, dothlennak ah ai tel ti ruangah an tlaihmi dihlak hi thongkhat leng an si. Thongkhat leng an si cang ti si i cu chungah cun minung panga hi thong chungah vuak le hremnak in an nunnak a liam ti kha kan theih khawh tawk si. Thong chungah an nunnak a liammi zong kha an rak um. Minung panga kha kan theih khawh tawk si i kan theih lomi zong kha um zong um kho men nain kan theih khawh tawk ahcun minung panga khan si cun SAC SAC nih biak nan hrawhmi vanlawng kahnak kan maw silo tanglei khi hriamnam kahnak hriamngan kahnak kan maw SAC an hrawhmi dihlak hi biakinn hi 108 a si i minung umnak an hrawhmi dihlak 2154 a si. Le mah vialte cu mipi chungin kan biakinn kan inn le kan lo zei kan ti la a ciammi sunghzatlak kan tonmi kan nunnak a dihmi vialte kha kum thum chungah mah tluk khan kan zei kan ti kum thum chungah hin Chin miphun nih Chin ram nih sunghzatlaknak le mitthli tlaknak ngaihchiatnak kan tong timi te kha tawifiannak te khan van langhter ka duhmi si. Cun hika zawn ah hin pakhat te van langhter ka duhmi um rihmi cu hi ca hi van zoh u law Hakha martial law in martial law Chin ramkulh ah Chin ram ah martial law an thanh hnu in martial law an thanh mah martial law in dan an tatmi hna he kanmah Chin miphun chungah hin pathum an um cang i mah cucu Hrang Nawl Thang ti si. Amah hi mah hika an van ṭial bantuk hin Sit Khung Yung ti si le mah martial law an thanh hnu i biaceihnak biaceihnak zung an tuahmi kha si le a ciamphet a ciamphet hmuh ṭaih ṭaihphiah upre paohmah paohmah si i nga san hit kha aya ka aya ti si i rianhrang le thong kum sarih thong kum sarih dan an tatmi Hrang Nawl Hrang Nawl Thang ti si mu. Cun pahnihnak ah zeidah um rih kan ti si ahcun Hniang Bawi Thang anih zong hi pohmah kha ai khat tho i anih hi kum Ṭhawng dan ṭatat ti si le nunchung kan ti la cu nunchung thi hlan lo thongthlak ding khan ralkap biaceih zung nih khan biaceihnak nih khan bia an khiah piakmi si. Cun pathumnak ah ni hlawn sung ti si le anih zong hi anih hi pohmah nga sengia a si i a pohmah kha a van i dang deuh le anih zong hi vei si ve thih hlan lo thong an khiah piakmi si ve. Le mah te kha Chin ramkulh chungah Chin ramkulh chung Chinram ah SAC nih martial law an thanh hnu ah khan martial law hmang in bia an khehpiak bia an ceihpiakmi hna le an khiahpiakmi hna pathum kan theih khawh tawk si. Cun dang tete kan van zoh ṭhan lai. Dangte kan van zoh ṭhan hna la kha zohtu nan ṭhahnem ngai lunglawmhnak tampi ka ngei. Cun hika ah kum thum chung kan kum thum chung thil a cangmi ah khan 2024 January ni 20 January ni 31 tiang ah hin kum thum chung ah hin Sac ralhrang sac ralhrang le anmah lei ṭang pawl kan ti la cu anmah lei sac ralhrang le anmah lei ṭang pawl le Chin miphun mipi ralkap hna i kahdohnak hi a hrawnghrang lawng in theih khawh a si i kan palh sual ahcun fiang tuk khan van chim awk ṭha lo i voi 9 hrawng a um ti si voi 9 hrawng a um le mah chungah hin mah kahdohnak voi 9 hrawng ummi ruangah hin Ram chungah, ram chungah, Chinram chungah hmunkip ah, kakip ah, khuakip ah i ralhrial in a zammi hi singkhat, singkhat leng an si. Singkhat leng an si. Cun Mizoram ah a zammi khi Aizawl, Lunglei hei ti bantuk, Champhai hei ti bantuk hi, Lawngtlai lei hei ti bantuk hi Mizoram a zammi dihlak hi thong 60 thong 60 hrawng an si ti si. Le mah cucu kum thum chungah Chin miphun nih hi dothlennak ruangah kan tonmi ngaihchiatnak, sunghzatlaknak kha si. Mah vialte kha mah vialte kha tutan dothlennak tha a pe lomi asiloah tutan dothlennak tuah a duh lomi hna nih cun mah vialte kan sunghzatlakmi le kan thisen a luangmi vialte kha zei an rel lo zei an rel lo tinak kha a si hnga. Cucaah cun atu hnu zongah tahchunhnak ah tu hnu zongah hin hriamtlai bu pakhat khat nih Chin hriamtlai bu pakhat khat nih a tin cun a si kho lo tin cun a si kho lo a si hin kahdaihnak tuah ha ko ti khi va um seh law mah kha cu mah kan thisen a luangmi le kan kan sunghzatlaknak vialte zei kan ti la caah mualphonak a chuahtertu ti a Kawl holh hlan ahcun tisa phoh kan ti lai cu tisa phohmi bantuk kha an cang kho. Kum thum chungah kan sungtlakmi le kan thisen a luangmi tam tuk um cang i a tangmi tu cu mah kan tei hlan lo hmainawr kha si. Kan ralkap an si ah mipi kan si ah kan tei hlan lo hmainawr tu kha kan ṭuanvo ngan bik si i hnu kir awk a ṭha ti lomi, i dinh awk a ṭha ti lomi lam cungah khual lam cungah a dirmi kan si ti kha hi kan sunghzatlaknak zoh tikah khan fiang tein theih khawh si. Okay, tu ahcun vei ah teinak kan hmuhmi te kha thawifiannak tein kan van zoh ta ṭhan lai i hlawhtlinnak kan hmuhmi ah hin hlawhtlinnak kan hmuhmi ah hin a biapi bik cun mah hihi an si. Mah hihi ralhrang nih ralhrang le anmah palik nih te ralhrang le palik nih kahdohnak um loin an chuahtakmi an zamtakmi an sakhan pawl khi si. An sakhan pawl si le 12 12 um sakhan 12 hi kum thum chungah hin ralhrang le palik ralhrang tang ummi palik pawl nih khan an zamtak mi a si. Le an min cu ka van chim ti lai lo hi hika ah an min kha van i ṭial dih ko caah khan an min ka van chim ti lai lo. Mah cucu hlawhtlinnak kan hmuhmi pakhat a si. Cun pahnihnak ah cun zeidah um rih kan ti si ahcun sakhan an lakmi sakhan an lakmi vialte hi van zoh hna u law 24 si mu 24. A tangte ah khin vei khi nan van hmu kho maw? Tanglei 23 tiang lawng lang 24 si i 24 nak te a van lang kho lo le ruah zia van thiam u law. Sakhan an lakmi vialte hi 24 si le hika zawn ah khin an sakhan min an lak ni thla zong khi fiang tein ai tial viar. Mah khi kum thum chungah Chin ramkulh chung i a ummi sac sakhan le palik sakhan lakmi hi Chin ralkap hna an lakmi hi 24 tiang um cang. Le mah cucu hlawhtlinnak nganpi kan hmuh khawhmi si. Mah khakha a tawinak tein kan van chim khawhmi si sehlaw. Laptop he mah ten van i zoh pah van i tial pah kha si cah khan te a ruah ze van ka thiam hram u law. Mah vialte kha khoika dah ka lak ti si ahcun hika ah Institute of Chin Affair timi nih khan kum thum chung i hlawhtlinnak kan hmuhmi siseh, sungzatlaknak kan hmuhmi siseh, an khawmhsuat an khawmhsuat i anmah nih an van chuahmi kha a tawifiannak tein ka van lakmi si. Ka van chimmi tete kha tuanbia an si hmailei ahcun mu tuanbia an si te lai. Tuanbia an si te lai le a rak zohtu hna zong nih i sep duhmi i chiah duhmi um a si ahcun ṭha tein i chiah phumi data pawl an si timi te kha van chim ka duhmi si. Okay. Sisehlaw mah khakha si tikah vai ah hin Chinram kulh Chinram chung dihlak ah hin dothlennak a tuahtu mipi ralkap hna nih an control khawhmi, an uk khawhmi hmunhma hi tuak ahcun zatuak sawm zatuak in 80 hrawng si ti si zatuak in 80. Zatuak 80 hrawng a si i an uk khawh lomi hmun, an lak khawh lomi hmun kan ti lai cu ti makhat cu za ah hin 20 hrawng te hrawng si za ah 80 cu dothlennak tuahtu mipi ralkap hna nih hin an lak. I cun mah Chin ramkulh chung Chinram chung i ummi milu dihlak za ah 75 hi mah dothlennak ralkap mipi ralkap hna nih an lakmi an ukmi hmunhma chungah an um ti si. A fawinak cun a hmunhma in kan chim si ahcun hmunhma za ah 80 cu dothlennak tuahtu mipi ralkap kut ah a um. Cun a milu in kan chim si ahcun milu za ah 75 cu dothlennak a tuahtu mipi ralkap hna an uk khawhmi hmunhma chungah an um. Mah khakha a si tikah Chinland cozah zong kha mah hi kan uk khawhmi hmunhma a kaupi ko. Kan uk khawhmi hmunhma ah mipi hi tampi an um ko caah hin Chinland cozah kan ser lo si ahcun SAC cozah kha a rawk cang. A rawk cang. Uktu um ti lo, biaceihnak zong um ti lo, cun fimcawnnak zong kha ṭha ṭhin um ti lo, ngandamnak zong ṭha ṭhin um ti lo. A zei paoh ah khan cozah a um lomi, hruaitu ṭuanvo latu a um lomi hmunhma le minung kha tampi Chinram le Chin miphun cu Chinmi lu chung um tikah khan Chinland Council hi kan dirh lai i kahdohnak lawng raldohnak lawng si loin mah vialte hmunhma 80 zatuak 80 chung i ummi milu le thil sining vialte kha ukhruainak kha kan kalpi lai ti kha ti si mah ca khan Chinland Council zong kha a hong dirnak si. Mah vialte kha cozah kha a dir lo si ah khan cun ti mah vialte kha mah le pengtlang cio tein rak i hruainak zong cu a ṭhatnak tampi um ko nai nain i a cozah ngai van dir lo pengtlang i hruainak lawng kha tlam rak tlin lonak tampi um si lai cu mah te khan thil sining cu si. Cun cheukhat nih an chim tawn le zeimi mi hi mipi ralkap nih hin hmunhma cu zat cu kan uk khawh cang kan lak cang an timi hi zei an lak la lo le khika cun ralkap an um lo cu te a zei si ralkap an um lo ralkap an lut lo cu te ti zong kha a chimmi tampi an um i me he ruah ngai a haumi si. Khatlei ah cun a dik ngai khi a dik ngai ko rua ti a van ruah awk khi asinain asinain ṭha tein ruat u law mah hlan ah khan khuate zong ah ralkap cu an rak um vial cu vuangtu te hna sakhan um cun khi lungler te hna sakhan um cu mu le khi khuate zong ralkap an rak um vial le atu ah zei ruang dah an um ti lo kan ti si zei ruang dah an zam zei ruang dah vuangtu an um ti lo zei ruang dah lungler an um ti lo zei ruang dah hmongtlang an um ti lo mu kha tik khan zei ruang dah an um ti lo ti a ruang kha van zoh law dothlennak tuahtu mipi ralkap hna ruang ah si cu. Dothlennak tuahtu mipi ralkap kha um hlah sehlaw khuate vialte ah khuate zeimawzat ah khin ralkap an um lai, an lut chuak lai. Le mah cu mah cu anmah nih an control, anmah nih an uk ruangah khan faw khika an uknak hmunhma ah khan an um ngam lo an chuahtaknak kha si cu. Le kei cu mipi ralkap nih kan uk kan control an timi khi za za ka pom. An va luh khawh lo ruangah si loin mipi ralkap an um cang ruangah khan an luh khawh lo le khika an phak khawh lomi kha si. Mah ca cun za a za cuzat cu kan cuzat cu kan control cang zat kan lak cang timi khi cu za a za bak ka pom mi si. Anmah ruangah a si ralkap kan mah hlan tham cun nan theih ko cu khuate kip ah ralkap an phan cu te mipi kan zalong lo pi. Atu cu miphun ralkap hna ruangah mipi ralkap hna ruangah khan mah khuate vialte khan a si an phak khawh ti lonak kha si. Mah ca cun khika an ukmi ram chungah mipi ralkap an ukmi ram chung ummi mipi cu a ngaingai kan ti za ah 80 cu kan hna ngam cang cu. Kan ṭihmi pakhat cu cunglei in bomb kan thlak sual lai maw ti lawng kha a si cang. Makhat te lawng kha a si cang le kha mah ca cun mipi ralkap hna hi an chanbaunak CDF an si ah CNA an si an chambaunak zong tampi a um men ko lai. Kan theih khawh lomi tiang zong tampi um men ko lai. Asinain mah hna chungah ram le miphun ca i lungthin taktak in hriam a tlaimi, ral a dohmi, dothlennak tuahmi, khuaruatmi zong tampi an um ve. A fel lomi, a hrokhrawlmi minung tlawmpal te ruangah khan a felmi pawl thinlung tak in dothlennak a tuahmi le ral a dohmi hna pawl kha an mithmai belmang kan neh chih hna ding si lo ti. A fel lomi nih an fel lonak an fel lo ning in tuar ko hna seh. Asinain a felmi le ṭha te dothlennak tuahmi cu upat awk an tlak, dawt awk an tlak, dirkamh awk an tlak. A felmi an tampi cu a felmi le thinlung tak tein ral a dohmi dothlennak tuahmi hna ruangah atu tluk khan hlawhtlinnak kan hmuh khawhmi si. Pathian nih umpi hna hmailei zongah mipi kan lung ai rual i Pathian a kan umpi lai le hinak kan teinak kan hmuh chinchin lai ti cu a fiangmi si kha. Mah te cu van si seh law. Mah khakha kum thum chungah tawinak in sunghzatlaknak kan tonmi le hlawhtlinnak kan hmuhmi pawl an si. Nan comment tlawmpal te ka van zoh pah ta lai. Oh, AA nih AA ralbawi nih CNF kong a chim ka timi kha maw atu ka chim ka chim lai mu atu ka van chim lai. A video in ka langhter lai cu keimah nih ka chim lai lo a video in ka langhter. AA ralbawi pa Thumet Nai nih a rak chimmi kha mah hi naite a chimmi cu si lem lo le a theimi zong nan rak um cang lai. A luan ciami kum thong hnih kum 20 lio ah a rak chimmi a si i kan lung a rak fim lo tuk mi anmah AA hmanh nih anmah AA ralbawi hmanh nih lungfim a rak kan chimhmi kha mah kha kha ka hmuh ka hmuh ṭhan tikah khan atu hi atu le kan sining ah hin zei kan ti la mipi nih an theih an hmuh ṭhan a ṭha ko tiah i ka ruah ruangah khan a si. Cucu kan van zoh hna la mu. Kha. ပလက်ဝကိုကျွန်တော်တို့စရောက်ကတည်းကဒီမေးခွန်းတွေကဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့မိတ်ဆွေ CNF ကလည်းကျွန်တော်တို့ကိုဒါမျိုးပေါ့ဒီပလက်ဝဒေသဟာချင်းပြည်နယ်ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာအခိုင်အမာပြောတယ်ကျွန်တော်တို့ကလည်းဒီပလက်ဝကိုဝင်လာကတည်းကသိမ်းပိုက်မယ်လူယူမယ်ဆိုတဲ့သဘောထားမျိုးတစ်ခါမှလည်းမရှိခဲ့ဘူးကျွန်တော်တို့ ULA အနေနဲ့ပလက်ဝဒေသကိုသိမ်းယူမယ်လို့ပလက်ဝဟာရခိုင်ပြည်ဖြစ်ပါတယ်ပြောဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တစ်ခါမှမရှိပါဘူးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အတွေးခေါ်ပေါ့အခြေခံစိတ်နေစိတ်ထားကတော့ပလက်ဝဖြစ်ဖြစ်ချင်းပြည်ဖြစ်ဖြစ်ရခိုင်ပြည်ဖြစ်ဖြစ်အမည်နာမအဖြစ်ဟိုချင်းပြည်တို့ရခိုင်ပြည်လို့ခေါ်ပေမဲ့လို့ချင်းပြည်ကိုလည်းချင်းမပိုင်ဘူးဗျရခိုင်ပြည်ကိုလည်းရခိုင်မပိုင်ဘူးကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီဖွံ့ဖြိုးရေးစီမံကိန်းတွေကိုရောတယံဇာတတွေကိုရောကျွန်တော်တို့ဘာမှဆုံးဖြတ်ပိုင်ခွင့်ရှိတာမဟုတ်ဘူးဒါကြောင့်အမိခံယုံတက်တက်ပိုင်ဆိုင်မှုတွေကြောင့်ကျွန်တော်တို့အချင်းချင်းကြားမှာစိတ်ဝင်ကွဲတာတို့ပြဿနာတက်တာတို့တော့မဖြစ်သင့်ဘူးကျွန်တော်အကြံပေးချင်တာကတော့ချင်းလူမျိုးတွေနေထိုင်တဲ့ပလက်ဝဒေသဟာချင်းတွေရဲ့စစ်မှန်သောပိုင်ဆိုင်မှုနဲ့ပိုင်ဆိုင်သင့်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်ပလက်ဝကိုငါပိုင်တယ်ဆိုပြီးမှဟိုကခင်ဗျားတို့ကိုနာမည်လေးတစ်လုံးပေးထားတာစစ်မှန်တဲ့ပိုင်ဆိုင်မှုဖြစ်အောင်တကယ်ကိုရရှိအောင်ကြိုးစားသင့်တယ်လို့ပဲကျွန်တော်အကြံပေးရင်းနဲ့ဒီမေးခွန်းကိုဖြေလိုပါတယ် Van zoh ta selaw a chimmi chung kha thong hnih pakul lio a rak chimmi si i Palewa ah AA an luh cu thong hnih hlei nga an si. Thong hnih hlei nga in Palewa ah AA an lut cang. Biatak tein khika lei ah khin sac ralkap kha atu mah lio cu ralkap kan ti lai cu ralkap kha vei ah an rak um cang an rak i doh cang an rak i doh cang caah thong hnih hlei sarih lio hrawng ah khin cun Palewa Palewa peng cu mipi khi tampi ralzam an rak um cang harnak an rak tong cang le mah hihi mah thong hleng an lut i mah khakha palmah lio zong khan mipi nih khan zei ruang dah Palewa Palewa ah hin zei ruang ah dah AA hi an luh hnga zei ruah hi AA Palewa hi lak an timmi si hnga maw timi kha mipi nih khan tampi biahalnak kan rak tuah ciomi khi si. Mah kongkau ah khan Thumin Nai nih kha van chimmi kha si i e hi zeitik Palewa zeitik hmanh ah kan ram a si kan ti lo i cun kan lak lai kan i chuh hna lai ti kha kan timi a si lo. Cu a fawinak kan tawinak kan chim si ahcun ti amah belte cu mah hihi vei nih ralkap nih Kawl cozah kan ti la cu Kawl cozah nih Chimpi ne an ti i a ngaingai kan ti si ahcun Yakhan Yakhan pi ne an ti Chimpi ne an ti i a ngaingai cu a ngeitu taktak kan si lo ti. A ngeitu tak cu anmah an si, anmah nan duh poah kan an duh poah an kan tuah. Mah kha mah ca cun Palewa zong hi nang nanmah Chin miphun ta taktak a si khawh nak hnga ding caah cu sa pe me ti kha kan zuam piak hna lai ti. A fawinak cun Palewa he kan lak kan lak lai i a fawinak cun Kawl ralkap khun Kawl ralkap kut chung kan lak lai i nanmah ta a si khawh nanmah nih ṭha te a ngeitu taktak nan si khawhnak ding caah kan zuam piak hna lai ti kha si le mah nih khan zeitindah a sullam na, na, na lak cio ning si mu zeitindah a sullam na, na lak cio ning si ti cu nanmah nih khan va ruat te cio ko law. Okay. Kha nan biahalnak tete zong chu ka van zoh pah lai i a biachimmi kha van ngai ta rih hna usih law. တို့ကတရားဝင်အစိုးရမဟုတ်ဘူး။ကျွန်တော်တို့ကပလက်ဝကိုဘာမှမလိုချင်ဘူးနော်။တရား officially recognition official recognition ဆိုတာကကျွန်တော်တို့ကတဘုံအဖွဲ့အစည်းတစ်ခုပဲဖြစ်တယ်။ကျွန်တော်တို့ကဖြစ်စေဆိုတဲ့ဟာတရားမဝင်ပါဘူး။ကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒီမှာစစ်ရေးဝင်ပြီးလှုပ်ရှားတယ်ဆိုတဲ့အဆင့်ပဲရှိတယ်။ကျွန်တော်တို့ကဘယ်တော့မှလည်းမတောင်းဆိုပါဘူး။လက်ဝ CNF CNA ဆိုတာကလက်နက်ကိုင်တော်လှန်ရေးဆင်နွှဲနေတဲ့အဖွဲ့အစည်းတစ်ခုဖြစ်တယ် Okay. Chakhat te mu baya nan biahalnak te kha van um pah ca khan ka van zoh ta lai hika ah. SRA Hakha khuapi an lut timi hi tette um maw ti mah hi tette cu hmanthlak video hi ti bantuk cu um bak lo mu um bak lo asinain hi hmanthlak zong kha ngamh si lo video lak zong kha ngamh si lo i asinain khika ah a ummi nih an um ti kha an theihmi kha an kan chimh mi sinain an tabak an um ko timi kha a video zong ko hi a hmanthlak zong ko timi kha cu tette kha kan van langhter kho rih lo a har si le caan rem um si ah khan cun langhter khawh kan van zuam te lai cu hmailei deuh ah. Okay. Cun hika zawn ah khika si Chin unau phu thum le Chin nginawng kan timi phu thum le CNA CNF an tong lai timi kha MDF an tel maw an tel lo ma khan cun amma CN CNO CNDF le CDF Mindat kan ti la cu mah kha le PDF Zoland an si. Mah ah khan CNF nih ton ding biaruah ding in a rak sawm hna ca rak pek hna lio ah khan MDF kha an tel rih lo. MDF kha an tel rih lo. Cun Kampala zong khan an tel rih lo. Amah pathum an si lio lawng kha si. E kha kan van zoh ṭhan hna lai. မို့လို့လက်နက်ကင်တော်လှန်ရေးစစ်ပွဲရဲ့အဲသဘောတရားတွေကိုသူတို့လည်းပဲကျွန်တော်တို့လိုမျိုးနားလည်မယ်လို့ကျွန်တော်တို့ယုံကြည်တယ် CNA CNF ဆိုတာလည်းပဲအဲဒီကချင်ပြည်တို့တခြားကရင်ပြည်တို့မှာအခြေပြုပြီးလှုပ်ရှားမှုတာပဲကျွန်တော်တို့ကတနိုင်ငံတည်းဒီနေမှာနေပြီးမှတော်လှန်ရေးဆင်နွှဲနေရတဲ့အဖွဲ့အစည်းဖြစ်တယ်အခုအချိန်မှာတော့ CNF ကအပြစ်ရထားတယ်ဆိုတော့တိတ်ပြီးမှတော့မလှုပ်ရှားဘူးပေါ့ဒါပေမဲ့တစ်ချိန်ကသူလှုပ်ရှားတဲ့ချိန်မှာလည်းလေးမျိုးမြစ်ထဲကနေရခိုင်ပြည်ထဲကိုဝင်ပြီးမှစီယုံရေးတို့ရန်ပုံငွေကောက်တာတို့သူလုပ်ပူပါတယ်ဒါကတော်လှန်ရေးရဲ့သဘောတဘာဝပဲ CNF ဆိုလို့ကျွန်တော်ပြောချင်တာပေါ့ CNF ကိုချင်းအမျိုးသားတွေအတွက်အားကိုးအားထားစရာအာစစ်တပ်တစ်ခုအမျိုးသားစစ်တပ်တစ်ခုဖြစ်လာစေချင်တယ်ဆိုရင်တော့ချင်းလူငယ်တွေကို CNF တဲကိုဝင်ပေးပါလို့ကျွန်တော်တိုက်တွန်းချင်တယ်အဲသူအားကောင်းမှပဲခင်ဗျားတို့လူလာနေတဲ့အနေအထားကိုရောက်ပြီးမှသူ့တိုင်းပြည်သူကာကွယ်ပေးနိုင်မှာပေါ့ကိုမလိုတဲ့အချိန်မှာ CNF ကို view တောင်မဆိုင်ဘဲနဲ့ကိုလိုချင်တဲ့အချိန်မှာထပြီးမှ CNF မင်းလုတ်ပါလားဆိုတာကကူညီရာထက်ဒီအပြစ်ဖို့ရပဲရောက်တယ်အဲဒီဒါကြောင့်ဟိုကိုယ့်ရဲ့တက်ကိုအားကောင်းစေချင်တော့ကူညီတင်တယ်လို့ကျွန်တော်မြင်တယ်ဒါကအကျွန်တော်သဘောရိုးနဲ့ပြောတာပဲ Okay kha a chimmi kha ka zawn te kha a biapi tukmi si maw a biapi tukmi si ca tlawmpal te kan van zoh ṭhan a chimnak zawn te kan van zoh ṭhan ta hmanh na lai. သူလှုပ်ရှားတဲ့အချိန်မှာလည်းလေးမျိုးမြစ်ထဲကနေရခိုင်ပြည်ထဲကိုဝင်ပြီးမှစီယုံရေးတို့ရန်ပုံငွေကောက်တာတို့သူလုပ်ပူပါတယ်ဒါကတော်လှန်ရေးရဲ့သဘောတဘာဝပဲ CNF ဆိုလို့ကျွန်တော်ပြောချင်တာပေါ့ CNF ကိုချင်းအမျိုးသားတွေအတွက်အားကိုးအားထားစရာအာစစ်တပ်တစ်ခုအမျိုးသားစစ်တပ်တစ်ခုဖြစ်လာစေချင်တယ်ဆိုရင်တော့ချင်းလူငယ်တွေကို CNF တဲကိုဝင်ပေးပါလို့ကျွန်တော်တိုက်တွန်းချင်တယ်အဲသူအားကောင်းမှပဲခင်ဗျားတို့လူလာနေတဲ့အနေအထားကိုရောက်ပြီးမှသူ့တိုင်းပြည်သူကာကွယ်ပေးနိုင်မှာပေါ့ကိုမလိုတဲ့အချိန်မှာ CNF ကို view တောင်မဆိုင်ဘဲနဲ့ကိုလိုချင်တဲ့အချိန်မှာထပြီးမှ CNF မင်းလုတ်ပါလားဆိုတာကကူညီရာထက်ဒီအပြစ်ဖို့ရပဲရောက်တယ်အဲဒီဒါကြောင့်ဟိုကိုယ့်ရဲ့တက်ကိုအားကောင်းစေချင်တော့ကူညီတင်တယ်လို့ကျွန်တော်မြင်တယ်ဒါကအကျွန်တော်သဘောရိုးနဲ့ပြောတာပဲ Okay a chimmi kha A chimmi kha a dik tuk cu a chimmi kha dik tuk cu ma kha kha thong hnih pakul lio a rak chimmi si mu nai te a chimmi si lo timi kha theihter kan van duh ṭhan na. Nizan ti ni hna a chimmi kha nan ruah sual lai. Thong hnih pakul lio a rak chimmi si kha. CNF hi bochan awk a tlakmi ram le miphun a kilveng khotu bochan awk a tlakmi a si khawhnak ding caah cun mino tampi Chin mino tampi nan um ko ci teh zei ruangah dah zei dong CNF cu nan luh lo ti kha si ko. Zei ruang nan luh lo pakhatnak. Cun nan har lo lio caan ah CNF kha zeihmanh nan thei lo. Zei rel lo bantuk phun nan um le nan duh caan ah nan duh caan ah CNF kha zei na tuah lo zei na ti lo zei na chim lo na rel lo nan ti le mah kha cu nan bawmh si lo ti nan dirkamh si lo ti ke sual nam phawt sawsawh lawng kha si ko e. A bia kha ti a bia kha a dik bak mi si cu a dik bak mi si cu he CNF kha kan rak kan soisel kan soisel kan soisel hna la dakaw thil pakhat kha a van can sual cu zei ruang tha nan ti lo zei ruang tha nan kham lo zei ruang tha nan kah lo zei ruang tha nan doh lo phun phun kan ti hna cu kha BBC he biaruah bia BBC in interview an tuah mi ah zeidah chim kan zoh ṭhan lai. BBC ah BBC he interview an tuah lio a chimmi pakhat cu zeidah a si? AA dothlennak tutan khuapau dothlennak a chuah hnu kum thum chungah hin te kum thum chungah hin Yakhan Yakhan mino thong riat leng thong hra deng bang thong riat leng AA an lut tuak hmanh u. Kum thum chungah mino thong riat leng AA an lut ti cu. Kan nih cu kan lut zong le kan chuak ṭhan. Kan lut zong le kan chuak ṭhan. Ti khan si. A lut zong a lut duh lomi zong tampi kan um. CNF CNA va luh i khi a vei khin dothlennak va tuah i miphun ca vai vai nak khin mah um sasawn ummi ramdang na va chuah lang sasaw ti bantuk ma si lo a nuamhnak zong i um a duhmi zong kha tampi kan um le kan mino hna thinlung chung hrimhrim ah khan te kan mino thinlung chung hrim ah khan miphun dawtnak ramca dawtnak ti bantuk kha a hme tuk rih an thinlung ai mi kha hme tuk annih cu kum thum chungah dakaw minung mino thong riat bak an lut ti cu cu ruangah e ralbawi pa Thumen a chimmi hi biadik a si a chimmi kha cu keimah ka hmuh ning ahcun nek neih phun deuh ni a sawh phun deuh khan a chimmi cu a si tiah ka ruah a ruang cu a chim ah khan a mithmai um ning khan minung cu bia kan chim tikah kan ka nih bia ṭha chim ko zongah kan mithmai nih khin fawh kan thinlung taktak cu a langhter ngai cu mu a van chim a van chim ning le a mithmai um tuning kha van zoh u law a mithmai tuning kha van zoh u law vai a CNF CNA khi zeirel lo lungput he a chimmi cu a si nain a chimmi kha cu a dik tuk fawn. A chimmi kha cu a dik tuk fawn. Le cucaah cun mino tampi ruat ko sih ramleng a phan cangmi cu zeiti awk ṭha ramleng a phan cangmi zeiti awk ṭha ramleng a phan rih lomi tampi atu kan CDF pawl kha zoh hna u kan CDF pawl zoh hna kan CNA zoh hna u minung zeizat dah an si a leng ah chim awk ṭha lo a cu amah va hal hna u ṭha tein va hal hna u zeizat dah an si battalion pa zeizat dah an um fiang ko lai mino a um sawsawhmi tam tuk kan um rih timi kha a fiang. Ramleng chuak cangmi zeiti awk ṭha lo amah belte cu kan tangka dothlennak ah tangka tampi a herh. Mah tangka zong ramleng in kan si khawh chung in kan i vei ve kan thawh ve lai i mah khakha a herhmi cu ramchung ummi hna zong nih khan ramchung mi hna zong kan dothlennak caah kan miphun caah khan thazaang tampi kan chuah hau timi kha hika zawn ah khan oi thumen nain e ralbawi thumen nan a bia nih khan te tampi a langhter mi si. Ka BBC he an interview nak kha tlawmpal kan zoh lai i Kawl holh a thiam lomi a thei lomi hna caah khan a harnak zawn te kha kan van leh pah lai. Cun mah hi a rak zoh cangmi zong nan um men lai i a rak zoh cangmi nan um a rak zoh cang nan um sual si ahcun i ka zoh cangmi ka theih cangmi si timi kha ngei lo te kha zoh rih lomi thei lomi hna caah kan van tuahmi kha si timi te kha nan van ka theihthiam piak nak lai zaangfah kan van nawlmi hna si. ရခိုင်ထဲမှာရခိုင်တပ်တော်အနေနဲ့ဘလောက်အတိုင်းအတာပမာဏအထိဒီနယ်မြေဒေသဆိုင်ရာထိန်းချုပ်စိုးမိုးထားနိုင်စွမ်းရှိနေပြီလေဗျ။ တချို့ကိစ္စကတော့ကျွန်တော်တို့ဖော်မပြောသေးတာတွေလည်းရှိပါတယ်အဲသို့တော့ကျွန်တော်တို့စီအရာကတော့ရခိုင်ဒေသတစ်ခုလုံးကိုကျွန်တော်တို့ငကိုသတ်မှတ်ထားတဲ့အတိုင်းအဲပြည့်ပြည့်စုံအောင်ထိန်းချုပ်နိုင်ဖို့အတွက်ဆက်လက်ကြိုးစားတိုက်ပွဲဝင်တော့မှာဖြစ်ပါတယ်အဲကျွန်တော်တို့ကဒီရာခိတလမ်းစဉ်လို့ပြောလိုက်ပေမဲ့ဟို ရခိုင်ဒေသမှာ ရခိုင်လူမျိုးတစ်ခုတည်း ဗုဒ္ဓဘာသာတစ်ခုတည်းကိုကိုစားပြုတဲ့အသုံးနှုန်းမဟုတ်ဘဲနဲ့ ရခိုင်ဒေသမှာနေထိုင်တဲ့လူမျိုးမခွဲဘာသာမခွဲလူမျိုးပေါင်းစုံအတွက်လွတ်လပ်တဲ့တရားမျှတတဲ့ကြီးသည်ငယ်သည်မခွဲခြားဘဲနဲ့ဒီငြိမ်းချမ်းတဲ့အနာဂတ်ကိုအတူတကွဖန်တီးမယ်ဆိုတဲ့ဒီလူမျိုးရေးအမြင်ထက်ကျယ်ပြန့်တဲ့အတွေးခေါ်နဲ့ကျွန်တော်တို့ဟိုပြောဆိုနေတဲ့လမ်းစဉ်ကိုဆိုလိုတာဖြစ်ပါတယ် ။အဲ့တော့ဒီရခိတအိမ်မက်ကဒီတစ်ချီမှာတော့ဒါပြည့်မြောက်တော်မယ်ဆိုပြီးတော့ယုံကြည်မှုရှိလား ။အာကျွန်တော်ကတော့စကားကိုဆုံးအောင် ကဲ a chimmi kha a fiang lomi te hna ca kha biapi deuhmi tete kha a van la ta le atu i kahdohnak an tuahmi vi AA nih kahdohnak Yakhan ramkulh chung an tuahmi vialte khi Yakhan pumpi dihlak khi lak le uk kha an i timhmi si pakhatnak ahcun mu cun vei ah Rakhita Lansin timi Rakhita Aimet timi kha an nih can ngei a fawinak cun anmah Yakhan anmah Yakhan nih anmah AA nih khan kalpi mi Yakhan miphun hna chunmang chunmang le an saduhthah timi kha um i mah cucu mah kha Yakhan miphun hna timi biafang kha a kan hmang ko nain Yakhan ram chungah Yakhan ramkulh chungah khan Yakhan a si lomi Buddhist a si lomi biaknak dang miphun dang zong tampi an um i mah vialte zong kha cucu kan saduhthah le kan chunmang ahcun an i tel dih timi kha a van chimmi si i a tawifiannak tein mah kha ka van တော့မပြောလိုပါဘူး။သို့တော့ဒီအရန်အခက်အခဲဆုံးအချိန်မှာတောင်မှကျွန်တော်တို့အကောင်းဆုံးကြိုးစားခဲ့တယ်။ဒီလိုအချိန်မှာဆိုရင်အဲမျော်လင့်ချက်တွေကပိုပြီးမှနီးကပ်တယ်။အဲအရင်ထက်ပိုပြီးမှပြီးပြင်းတယ်။ကျွန်တော်တို့ဒီစစ်မြေပြင်မှာဒုက္ခတွေကိုခါးစည်းခံနေတဲ့ပြည်သူတွေကိုယ်၌ကငါတို့အိမ်တော့မီးလောင်တော့ပြီ။ငါတို့တရက်ကွက်လုံးလဲရန်သူတွေကမီးရှို့ပလိုက်ပြီ။အဲဒါကြောင့်ဟိုအပြစ်မရက်ဖို့ပဲလိုတယ်။အဲလွတ်မြောက်ရေးရရင်ပြီးပြီ။အဲတိုက်စရာရှိတာကိုတိုက်ကြပါဆိုတော့အဲဒီစီစီလုံးလုံးနဲ့ခွန်အားအပြည့်နဲ့ရက်တည်နေတဲ့ကာလဆိုတော့အရင်နဲ့စာမယ်ဆိုရင်အဲမျော်လင့်ချက်တွေအများကြီးရှိတယ်။အဲကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်လည်းအရင်ထက်ပိုပြီးမှခွန်အားတွေစိုက်ပြီးမှအကောင်းဆုံးကြိုးစားနေတဲ့အနေအထားဖြစ်ပါတယ်။ Ka zawn te kha biapi ngai. A ruang cu kahdohnak he kahdohnak kha Rakhitra Alliance in Rakhitra Aimet timi amah i khan miphun an chunmang a simi an miphun luatnak an ram luatnak he chunmang an manhmi ca khan atu hi atu lio dirhmun ah hin mah kha a tling cang maw nan chunmang kha a tling cang maw timi kha a halmi kha si a tling ti cu kan chim kho rih lo na a hlannak cun tampi hlawhtlinnak kan hmu teinak kan hmu i a ruang cu mipi zong nih khan mipi zong nih mipi zong an thi inn lo zong khang an piak an tuar khua te hna khang piak an tuar khat a phunphun mipi zong kha SAC nih harnak a pek tuk hna tikah mipi zong nih khan kahdohnak kha ngol bak lo ding khan an kan chimh kan tuar le tuar ko usih kahdohnak kha ngol lo kha biapi kapu ti kha mipi lei aw an kha a si ti mah ca cun kanmah zong kan thazaang a ṭhawng i a si khawh chung khan kan zuam ti te mah zawn te ah khan a biapi tuk tutan hi kan dothlennak hi meithal a ngei meithal a ngei veve mi phu khat le phu khat i dohnak lawng kha si lo cu karlak ah mipi an um a karlak ah mipi an um tikah mah mipi umnak mipi zawn kha ruah lo awk a ṭha lo. Asinain tutan ah hin mipi lei nih thinlung kaupi ong in ram le miphun cu thinlung kaupi ong in kha mipi lei nih hin dothlennak tuahtu kan ralkap hna kha an khi tha kan pek khawh hna kan dirkamh khawh hna an herh ning in kan kan dirkamh khawh hna si ah khan cun tampi kha an thazaang tlung lai kahdohnak zong ah khan an thazaang a ṭhawng lai amah zong ah tu thumin an van chim kho mu mipi hmanh nih kahdaihnak nan tuah lo kha a biapi kapu kan tuar le kan tuar lai an kan ti caah kan a zuam chinchin lai ti kha mah kha kan a cawn awk pakhat cu si ve ti kha ka van chim duh. Cun hika ah Apollos cungpi Salai Lian pakhat te hal kan hal ve lai. Liok ṭha khamat a si ka hal lu aho paoh nih ka hal u law ka theihmi le ka hngalhmi tete um si ahcun le khawh kan zuam hna lai. Ka theih lomi le ka hngalh lomi um tu si a si tu ah khan cun zeiti awk ṭha lo. Vei tein zalong tein hal khawh si ko mu. အမျိုးသားတွေအနေနဲ့ဒီအမျိုးသားလွတ်မြောက်မှုတော်လှန်ရေးမှာကြတော့အောင်မြင်မှုကိုတော်တော်လေး နီးစပ်လာပြီလို့တော့ပြောလို့ရတယ်။ဒီတော်လှန်ရေးအောင်မြင်အောင်ဆင်နွှဲပြီးပြီဆိုရင်အဲကျွန်တော်တို့မှာတခြားလုပ်စရာရှိတဲ့အလုပ်တွေပေါ့အများကြီးတစ်ဆင့်ပြီးတစ်ဆင့်တစ်လက်ပြီးတစ်လက်ကမ်းပြီးမှကျွန်တော်တို့ဆက်လက်ပြီးခရီးဆက်တော်ရမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါကပန်းတိုင်တစ်ခုကိုရောက်ရင်ပြီးပြီဆိုတာထက်မှတ်တိုင်တွေအများကြီးကိုတစ်ခုပြီးတစ်ခုဖြတ်ပြီးမှတစ်နှစ်ထက်တစ်နှစ်ပိုကောင်းလာအောင်ရှောက်လန်းတော်ရမယ့်ခရီးစဉ်ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ဒီတိုင်းရင်းသားတော်လှန်ရေးတပ်ဖွဲ့တွေရဲ့အင်အားတွေကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ဥပမာ UWSA ကအင်မတန်မှဒီဟိုခိုင်မာတောင့်တင်းတဲ့အထဲမှာထိပ်ဆုံးလောက်မှာရှိတယ်ဆိုပြီးတော့ခံမှန်းကြတယ်ဆိုတော့အေးအနေနဲ့အနေနဲ့ရောဒီကိုယ့်ရဲ့ရခိတအိမ်မက်လမ်းစဉ်ကိုအခုလိုမျိုးဒီတော်လှန်ရေးနီးနာနဲ့ဖော်ဆောင်နေတဲ့အချိန်မှာခိုင်မာတောင့်တောင့်တင်းဆုံးအခြေအနေရောက်နေပြီလားဗိုလ်ချုပ်အနေနဲ့ဘယ်လောက်အတိုင်းအတာအထိပြောနိုင်လဲကျွန်တော်တို့မှာတော့ဘယ်လောက်အခြေအနေရှိပါတယ်ဆိုပြီးတော့စစ်အင်အားလက်နက်အင်အားပေါ့ အာကျွန်တော်တို့ကစစ် Hi zawn te ah khan te kanmah cu si sala tu ta chimnak CNN na kha CNN na kha ralkap zeizat thlen nan si cang nan tha zeizat si cang tu sula mipi nih nan van kan nawn deng hnga te an nih cu an hal bak ko hi BBC nih cun ralkap zeizat thlen nan si sit ing a zeizat dah nan si ti kha a van hal bak ko hi le zeitin dah leh lai van ngai usih law mu. လက်နက်အင်အားတွေနဲ့ပတ်သက်လာရင်တူတူတိတ်တိတ်ပဲအဲထားလေးရှိပါတယ်အင်အားကြီးတယ်မကြီးဘူးဆိုတာကလည်းကျွန်တော်တို့ထက်အင်အားငယ်တဲ့အဖွဲ့နဲ့စာရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကအင်အားကြီးတာပေါ့ကျွန်တော်တို့ထက်အင်အားကြီးတဲ့လူနဲ့စာရင်တော့ကျွန်တော်တို့ကငယ်တာပေါ့ဒါပေမဲ့မြန်မာနိုင်ငံအတိုင်းအတာနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်တော့အာကျွန်တော်တို့ဟာဟိုအင်အားအတော်အသင်းတော့ရှိတယ်လို့ပြောလို့ရမှာပါအဲကျွန်တော်တို့လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်နှစ်လောက်ကာလအထိဆိုရင်အင်အား3000ဝန်းကျင်လောက်တော့ကျွန်တော်တို့ဟိုတိဆောက်ထားတယ်အဲပြီးမှဒီအခု2023ပေါ့အာဒီတိုက်ပွဲတွေမစခင်အဲကျွန်တော်တို့ကိုနီကိုဟန်နဲ့ပေါ့ပြည်သူတွေစီမှာသတင်းစကားပါလိုက်တယ်အဲငါတို့ဟာအာကိုယ့်ရဲ့နေနမိတ်တွေကိုကိုလုံခြုံအောင်ကာကွယ်ဖို့နဲ့ပြည်သူတွေကိုလုံခြုံရေးဆိုင်ရာအာမခံချက်တွေပေးဖို့အနာဂတ်အာမခံချက်တွေပေးဖို့အတွက်ဒီကိုတာဝန်ကိုကိုယူရမယ်ဆိုတဲ့သတင်းစကားကိုကျွန်တော်တို့လူငယ်ထုစီကိုပါလိုက်တယ်အဲကျွန်တော်တို့ကဒီတူတိတ်ဖို့လဲလိုတယ်အဲ့ဒီသတင်းစကားကအခြေခံလူထုထိရောက်ဖို့လဲလိုတယ်ဆိုတော့ကိုနီကိုဟန်နဲ့ပဲကျွန်တော်တို့ဒီသတင်းစကားကိုပါလိုက်တယ်ဆိုတော့လူထုကသဘောပေါက်တယ်ဘာကိုရည်ရွယ်ပြီးပြောတယ်လဲဆိုတာဆိုတော့အဲကျွန်တော်တို့ဟိုဟိုအဲ့ဒီအချိန်မှာတိုက်ပွဲတွေကလည်းဖြစ်လာတော့အာတိုက်ပွဲမဖြစ်ခင်သတင်းပို့ပြီးမှအာဒီတင်တန်းလာတက်တဲ့လူငယ်တွေရှိတယ်အဲနောက်တိုက်ပွဲတွေဖြစ်လာတော့တစ်ဖက်ရန်သူကကျွန်တော်တို့မြို့ရော်တွေကိုမီးရှို့လိုက်တယ်ဆိုတော့အာလူတွေလူအင်အားဟို8000လောက်ပေါ့လေပြန်ပြီးမှကျွန်တော်တို့ရောက်လာခဲ့တယ်ဆိုတော့အင်အားလူအင်အားအနေနဲ့ပြောရင်အဲတော်တော်လေးတော့ကောင်းပါတယ်အဲနောက်တခြားပေါ့လေကျွန်တော်တို့ကမြန်မာနိုင်ငံတော်လန်ရေးတည်ဆောက်ရင်းနဲ့မြန်မာနိုင်ငံနေရာအနှံ့မှာကရင်ပြည်ရှမ်းပြည်ဝဒေသပလောင်ဒေသကချင်ဒေသအကုန်လုံးမှာဟိုဖြန့်ကျက်ပြီးမှအဲကျွန်တော်တို့အင်အားတွေတည်ဆောက်ခဲ့တယ်မဟာမိတ်အင်အားတွေကိုတည်ဆောက်တဲ့အပြန်အလှန်ကူညီတယ်ဆိုတော့အာတိုင်းရင်းသားဒေသတွေရဲ့အနေအထားတွေကိုရောဒီမြန်မာနိုင်ငံရဲ့ဟိုနိုင်ငံရေးပဋိပက္ခတွေကိုဟိုကြည်ကြည်ပြန့်ပြန့်နဲ့လက်တွေ့ကြကြအာနားလေသဘောပေါက်လာတယ်လို့ပြောလို့ရပါတယ်ဟုတ်အင်အားအနေနဲ့တော့ဒီမဟာမိတ်အင်အားဆိုတာလည်းအရင်အင်မတန်အရေးကြီးပါတယ် ကျွန်တော်တို့ဒီ Kha i kha zawn te ah khan te vai a thong 30 hrawng thong 30 hrawng kan si ti kha mu thong 30 hrawng kan si i dothlan wan chuah hnu ah hin thong riat hrawng an hong luh caah khan a ti caah a tlawm bik in cun thong 40 hrawng hrang cu e hi an si lai mah nakin a tlawm tam ah khan cun fiang khan amah zong a chim ve hlei lo theih khawh a si lo caah khan te thong 30 thong 40 thong 40 hrawng hrang an si ti kha cu a fiang da tuak u law hi ka zawn ah mino zeitluk in dah an ralkap an luh cun anmah zong nih khan zeitluk in dah ram le miphun dawtnak an ngeih ti khat kha kan nih cu atu hi khat le kha kan buai khim kanmah le kanmah kan cu khim kan seh khim le tu hi kan bu kanmah kan buai lio ah hin fawh ke an rak ṭhang tuk cang cu ngai ngai cu en ham tham cu thong hnih pakua dir mi si ko cu naite a chuak mi mu naite a chuak mi kha si ko le ma tluk cun naite a chuak mi nih khan a kan tei tuk cang ning kha mi zei ruang dah si ti kan ti si ahcun a biapi cu a biapi cu mipi mipi kan dirhmun kha a rak si biapi kan dirhmun si cun hika zawn ah nan biahalnak te kha tlawmpal te MDF MDF an kah hnanak kong kha na hngal ve maw please ti sele mi hin a va halmi hi MDF kha ahote nih dah an kah timi kha ka van fiang lo ngai. Le Mara CDF le MDF cu an kap ti kha cu nizan hrawng ah khan cun kan theih i amah belte khika lei ummi kan nau le line um lonak ka an thanh caah khan thawngpang fiangfai in kan thanh khawh rih lo bia kha si i MDF le Mara cu an kap timi cu thawngpang kan theih. Khai an kah zeitin dah a si timi tu cu thawngpang tlamtling kan thei rih lo timi te kha bia kan van leh khawhmi si. Cun atu nai hi Sinap CNA kong a chimmi kha thonghnih pakul ah CCN te CCN nih Zathawng Lian nih interview a rak tuahmi ka ngaimi zong tampi nan rak um cang lai. Mah te kha credit ka van pek ta mu. Credit ka van pek ta mi si. Sai lunglawmhnak tampi ngai. A dih tiang van ngai. မဲ့ပြီးမြောက်တယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုအတိတ်ပဲဖွင့်မယ်ဆိုရင်ဒီပြီးမဲ့ဖြစ်တည်တဲ့ရခိုင်အချုပ်ချာအာဏာကိုပြန်ပြီးတော့ကြီးညာတယ်ဆိုတဲ့အတိတ်ပဲမျိုးဖွင့်နိုင်လားဘယ်လိုရည်မှန်းထားလဲ ဒီအချိန်မှာတော့ကျွန်တော်တို့လွတ်လပ်ရေးကြီးညာမယ်လို့အရင်ကလည်းမပြောခဲ့ပါဘူးအခုလည်းဒီလိုမျိုးအဲကြီးညာဖို့ဟိုကျွန်တော်တို့မှာအစီအစဉ်တော့မရှိသေးပါဘူးသို့တော်လည်းပဲဒီမြန်မာနိုင်ငံမှာအရင်ဟိုနှစ်ပေါင်း80အတွင်းမှာဒီဒီဗမာစစ်တပ်ကဥဆောင်ပြီးမှတခြားသောပုံမှန်ယူဆထားတဲ့လမ်းကြောင်းအတိုင်းတော့ရင်တော့ကျွန်တော်တို့လိုချင်တဲ့အတိုင်းအတာကိုမပြည့်မီဘူးဆိုတာကိုတော့ကျွန်တော်တို့သိထားတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့လဲအရင်အဲကျွန်တော်ကိုမေးတဲ့အချိန်တိုင်းမှာလဲကျွန်တော်ပြန်ဖြေဖူးပါတယ်ကျွန်တော်တို့ကတော့အတူတဝစီစီလုံးလုံးဟိုအနာဂတ်ကိုတည်ဆောက်ချင်တယ်သို့တော်လည်းပဲအဲကျွန်တော်တို့လိုချင်တဲ့ကျွန်တော်တို့ရသင့်တဲ့အတိုင်းအတာကိုမရဘူးဆိုရင်တော့တခြားသောစဉ်းစားမှုတွေလည်းရှိလာနိုင်တယ်ပေါ့ လက်ရှိဒီ NUG နဲ့ဂျားမှာဆက်ဆံရေးအခြေအနေရောဘယ်လိုရှိလဲ ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော် Mah vial kha sa te sau lai cha khan atu tiang ah cun independent kha cu kan khel mi salem lo cun atim zong kan tim ril amah belte cu hmailei ah dah lo lai ti kan thei rih lo ti kha a chim duh mi si ko i adang van chim mi kha cu a biapi mi kha a tam um lem ti lo si. Mah khakha a si ko. Zei si hmanh ah hika AA an van chimmi, Thumin an van chimmi kha amah ka uar ruangah le AA ka uar ruangah khan si lo khan a chimmi kha a dikmi tampi um caah kan a cawn dingmi zong tampi kan a cawn dingmi zong tampi um caah khan sa ngaingai kan ti si ahcun atu AA cu SAC tlukun ka huat ko hna foinak cun mu aho paoh nan huatmi hna si ko amah belte cu kan huatmi hna zongah kan duh lomi kan rem hna lomi sin zongah kan a cawn dingmi thil tampi um cu i mah ka tutan dothlennak lawng ah si lo in mu zei kan tuahnak paoh ah kan dawtmi hna kan hawikom ṭha sin lawng in cawnnak um lo i kan ral a simi hna sin zong in cawn awk tampi a um ve. E cucaah a fiang bakmi cu zeidah a si kan ti si ahcun vai ah anmah AA tluk kan va si lai, AA tluk in kan ṭhawng lai, kan cak lai ti kha kan i timhmi, kai timhmi kha ka duhmi kha ka chim duhmi kha a si lem lo. Cun vei kan ti la amah tluk hriamnam kan ngei lai, minung kan tam lai ti zong kha ka chim duhmi si lem lo. A ngaingai kan ti si ahcun AA cu atu Yakhan ram khi min milu khi milu khi ting 30 ting 30 hrawnghrang an si cu. Kokal ah va zoh hmanh u law an milu khi ting 30 hrawnghrang an si. Kan i Chinmi cu ting nga hrawnghrang kan si cu. Minu kan milu hrimhrim khan kan i thlau tuk. Anmah tluk in ṭhawn khawh ding a si ahkhan cun milu kha zei kan ti a biapi human human resource timi minung tlawmtam kha te a biapi tukmi kha si i kha ka chim duhmi cu le anmah tlun kan ṭhawng lai kan cak lai ti kha a si lem lo in i amah belte mipi nih siseh mino nih siseh kan lung ai fian i ram le miphun dawtnak taktak kan neih si ahcun atu nakin kan CNF CNA hi a ṭhawng kho deuh ding dingmi dirhmun a si ko. Atu nakin a ṭhawng deuh lai, a cak deuh hrim lai timi kha ka zumhnak cu si. Ka zumhnak cu. Le thil sining kongkau ah hin vei chim ding a ṭha lo deuh mi tete hi tampi um i a tampi kan chim ti lai lo. Amah belte cu Chinland Council kha tlawmpal te review van tuah review van tuah ka duh ka ti tikah keimah nih keimah nih ka hmuh ning le ka ruah ning lawng si loin ramchung ramleng ummi kan pa le kan nu le cheukhat ka chawnh hna ka chawnh hna tikah Chinland Council kong sorry Chinland Council Chinland cozah kong he pehtlai in an hmuh ning an ruah ning zeidah a chiat lei in a si kho zeidah a ṭha lei in a si kho timi tete kha ṭha tein ṭha tein ka hal hna tikah Chinland cozah kongkau he pehtlai hin review tlawmpal te van tuah, kharhlainak tlawmpal te van tuah ka duh i a pakhatnak bik ahcun cozah he Chinland cozah he dir a hau rih lem lo tiah a ruatmi an um. A pahnihnak ah dir a hau hrimhrim tiah a ruatmi an um. A pathumnak ah a dir ning hi ai palh deuh ti a ruatmi an um. Kha dir a hau rih lem lo ti a ruatmi hi cu zei kan ti la an tlawm te i mah chungah hin zei ruang dah a si kan zei ruang dah dir a hau lem rih lo a tuan deuh rih ti an ti kan ti si ahcun pakhatnak ahcun kahdohnak hi biapi bik in chia ko usih law atu cozah a dir tikah a dir tikah khan mah cozah rianṭuannak ah khan budget tampi ai zuk lai tikah hriamnam le kahdohnak ca herhmi thilri zalhnak caah hin kan chambau kho ti kha an ruahnak si. Le mah cucu zei kan ti la dir a hau lem rih lo tiah a ruatmi lei nih an ruahnak an chimmi si mu. E kha biahalnak a biapi tukmi um hi cu ka thei bak lo mu kha Apollos Cungpi MDF maw hman an dik lo zeitin Mara CDF Mara cun MDF hi nih a dirkamh bak ko ti hi fiang tein chim khawh si maw? MDF Mara a dirkamh ko timi hi zei kan ti la a proof proof van tuah khawh ngai hi cu keimah nih cun ka ngei lo. Amah belte cu vei ah khin an chimnak ah cun mu an chimnak ah cun AA he e Paleo ram chung zong ah khin amah MDF ralkap zong hi a thimi kha an um pah ti kha an chim le cucu ka khon ka khe ka confirm kho lo an chimmi sawh lawng kha si i a dik bak ti kha zaza ka chim khawhmi si lo pakhatnak ah cun kan hnulei CDF Mara an tlaih hna lio zong khan AA na tal hei ti bantuk tete kha an chim pah le kha bantuk te um tikah khin MDF hi van AA nih a dirkamhmi a support mi cu a si ko lai ti kha cu tam deuh ruahnak ah cun um le amah belte cu mah khakha tutan hi thaizing zingka thaizing thaizing kanmah lei US lei thaizing zingka he amah Chin nginawng pawl kha interview tuah ding ka si i amah ahcun mah kongkau kha ṭha tein ka hal hna lai ka ti le nain tutan hi MDF ai tel ding an si lo. A si khawh cu MDF le PDF Zoland hi hmailei deuh ah ka van tuah ṭhan te hna. Thaizing hi CNO CNDF le CDF Mindat an si lai i mah nih khan cozah ser na tim maw, constitution ser na tim maw, asiloah army ser na tim maw ti i mipi nih lungawṭawm in kan ruahmi tete kha a fiang tein ka hal hna lai i thaizing hi an ka leh khawh lai ti ahcun zumh cu ka zumh le MDF kongkau lam tu kha cu CDF maw Mara maw hmaan deuh MDF maw hmaan deuh a dik deuh timi cu cu ka theih bak mi si lo ee timi te kha van leh khawh mi si seh law. Si mah te khan a si Chinland kho Chinland cozah hi dir a duh dir a tuan deuh rih timi hna caah cun budget kha hriamnam le zeidang dang cawknak dothlennak caah khan de budget ai zuk tuk lai ti kha an phang. A pahnihnak a hau bak kan ti a hau bak a timi nih cun atu kan dir lo ahcun zeitik dah kan dir lai? Atu vialte kahdohnak lawng dothlennak timi cu ral va dohnak ral doh va tuah lawng kha ral doh va tuah lawng kha a si lo. Mipi mah ka dothlennak chungah khan mipi tampi an um tikah mah mipi hna an khuasaknak, an fimcawn, an ngandamnak zeizong vialte kha zei kan ti lai tuah chih ruah chih a hau. Cucaah cun cozah he dir a hau ti kha an chim. Cucu tam deuh za ah 60 nih cun dir a herh bak ti kha a ruatmi an si. Cun an dir ning an i palh deuh timi kha a ruatmi an um. Cu zei ruang dah an i palh deuh kan ti si ahcun an ti kan ti si ah khan cun national model an hmanmi te kha mah te he national model he zei kan ti la tlawmpal te a van sensitive deuh hnga lo maw ti kha a ruatmi an um. National model timi cu cozah pakhat ram pakhat bantuk in cozah an dirmi kha mu. Atu ram pakhat um caah khan ram pakhat bantuk an dir caah khan ramleng vuanci te hna kakoyi vuanci te hna kha mah nih khan Chinland cozah ah khan um cu ngaingai kan ti si ahcun ramkulh ramkulh cozah khan si loin national model ram pakhat cozah bantuk kha an dirmi kha mah kha zeite dah zei kan ti la tlawmpal te atu tiang an zuzi zong nih Chinland cozah kongkau hi zeihmanh lehnak a tuah rih lo hi mu, cohlannak zong a tuah rih lo hi mu, mah zong hi tlawmpal te cu ruahnak cu a ummi si. Le KNU KNDF hna nih khan cun KNLA hna nih khan cun lawmhpinak ca kha an hei kuat ko i amah belte cu NUG nih atu tiang Chinland cozah kha kan lawmhpi ti kha lawmhpinak ca kha atu tiang kua rih lo. Mah tikah national model in a dirmi kha khatlei kam ahcun vei ah phundang deuh a ruatmi an um kho ti kha si. Asinain kan pale nih an chim ve ning ahcun atu lio ah NUG kha national level in cozah a si ko nain NUG nih ke a kan huap khawh dih lo, a kan tlaih khawh dih lo caah kan dir cu a hau. Mah national model kan dir ruangah independent kan khelmi kha a si lo ti kha anmah lei nih kha cu chimfiannak cu an tuah ve. Le Nan dihlak cungah kaa lawm. Tampi nih nan ka zoh i ka bia nan rak ngaih i kaa lawm le Chinland cozah i chimphuannak nawl ngeitu kha Dr. Sui Khar a si i amah he tu hi interview tuah ding hin kan i chim cuahmah lio le Chinland cozah he pehtlai in cun zeitindah an kalpi lai, zeitindah chawva an hawl ning sul a ngaingai kan ti si ahcun ramleng nih kan thawhmi lawnglawng hi dothlennak cu a za lo cu a za lo. A ruang cu a herhmi tampi cozah pakhat kalnak ding caah ramleng bawmhnak lawng kha a ngah lo. Zeitindah ramchung lei zong in tangka tampi kan hmuh khawh ve, tangka tampi kan chuahpi khawh ve lai timi kha a biapi i mah tikah cun kan ruah ning leng nak hin teh kan ruah ning leng nak hin dothlennak hi a rak ṭhat a rak ṭhatnak le kan ruah ning leng nakin hlawhtlinnak kan hmuhmi zong a rak um. Mah cu bantuk cun kan ruah ning lopi in a chung ah a rak thumanmi zong tampi. A chung bia hi a chung thil sining taktak hi zapi nih kan theih khawh lo caah a si i amah belte cu kan tha chia hrimhrim hlah seh. Pathian nih tutan hi caan ṭha bak a kan pekmi si. Atu tiang kha a hmasa ka van langhter bantuk hlawhtlinnak tampi kan hmuh cang. Kan lung ai rual si ahcun hinak hlawhtlinnak tampi kan hmuh khawh rih lai timi te kha donghnak te ah van chim ka duhmi si. Nan dihlak cungah kai lawm. Latu zan hi a biapi bik in Hakha lei boruak te kha neknawi tete kha van chim ka duhmi um cun hika i ralbawi Htun Men Nain nih CNA kong a chimmi kha mipi kha hrawmh kan van duh ṭhan hna caah khan caan kan van laknak kha si i kan dam a si ahcun zan dang ah kan tong ṭhan te hna lai. Nan biahalnak tete kan leh khawh lomi hna, kan hmuh lomi ka lanhtami tete hna zong um kho men. Nan dihlak zaangfah kan nawl hna, rak ka theithiam hram u. Kan dihlak in lungrual tein kal ko hna usih. Lungdong lo tein kal ko hna usih. Kan chunmang a tling deng cang. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pe hna seh. Zan dang ah kan i tong ṭhan hna lai. Chun ṭha, mang ṭha dih hna u.